Баланаш хьийзина болу нах бац. Уьш ца хилла болу, уьш ца хилла болу, а муха дуьйцур ду? Ибн Таймия. Ибн Таймията шена тӀехь лелош долу Ибнул Къаййим боху цуьнан мутаӀелим ву-кх Ибнул Къаййим. Цо боху шайна бала чӀагӀбеллачу хенахь, уггаре а хало шайна хӀоьттинчу хенахь, Ибн Таймият волчу долхура шаьш. Берриге бала байлой, схьадахара шаьш. Даиман ирсе вара иза. И шегахь йолу къеллаца, хьийзорца, оцу ерриге халонашца цхьаьна цу тӀе, оцу юкъа йогӀула чӀогӀа ирсе вара иза. Цо ша, Ва Ӏалайкум ассалам. И шегахь долуш долу, шайна и хало, шайна цхьа бала чӀагӀбелча, Ибн Таймиятан волчу долхура шаьш, берриге бала байлой, дог достий цо, синтеме дой дӀадолхура. Оцу шегахь йолчу къеллеца, халонца, баланца, долуш долу оцу шен хьолаца цхьаьна, оцу шен хьолаца цхьаьна чӀогӀа ирсе вара иза. Цу Ибн Таймият ша аьлла дешнаш а дара: «МостагӀчо шена хӀун дийр ду? Шена хӀун дийр ду мостагӀчо, сан ялсамани сан даг чохь ю. Сан ялсамани, бохура Ибн Таймият, сан даг чохь ю». Атта кхетар вац цунах стаг. Амма долуш дерг ду иза. Сан ялсамани сан даг чохь ю, мостагӀчо суна хӀун дийр ду? МостагӀчо со чу валлахьа, вай цхьалха висина со. ХӀокху наха хеттарш, жайнеш, нийсамаш, кхидерг, хӀокху ведди, хьадди лелаш волчу балан тӀера, сайн декъ, сайн Даллаца цхьаьна висина со. Сайн Делаца цхьаьна висина со, сайн Далла. И цо тӀаьхьара ала а ма элира. И тӀаьхьара набахтехь кхалха хилла-кх иза. Набахтехь ша и хан йоккхуша, цхьа 80 сов Къуръан чекхдоккху цо. Ибн Таймият къаьсттина цу Ӏилман тӀехь, цуьнан хан, минот, сахьт дан ма дац, ларош вац иза. Ас кепара цу Ӏилман чу вахана, цу Къуръанан дӀаяла хан дийца, вай иза дийцина долу Къуръанан дӀалуш долу хан боху дуй, иза ас Ӏилманца шен стеган гӀуллакх шен хьаьжжина, дукха хилар, сов хилар иза мелла доькъуш нислуш ду иза. А цуьнан бац аьтту хӀокху жайнеш, догахь къийсамаш, бес-бесара Ӏакъидаташца, догахь хеттарш, жоьпаш, инзаре гӀуллакх, инзаре къахьде ма ду цу цхьана стага динарг. Ачу шен дӀахьуш долчу гӀуллакх юкъахьа, цуьнан Къуръанах цхьа тӀеввала хан хилла яц цуьнан. Лаам лиъна хир ду, хилла яц цуьнан. Амма набахти тӀаьхьарий, набахтехь кхалха, набахти кхаьчча хенахьа, хӀинца цхьалха висина-кх. Набахтехь волчу хенахь висина вацара и цкъа дуьххьара. Набахтехь волушехьа, хеттарш хьан чу доккхуьйту хӀокхо, цкъа дуьххьара, хӀокхо шен кехаташ яздеш, тӀаккха вукхара цуьнга яздеш долу кехат а цуьнан кехат ца луш, дӀакъовлуш иза. ТӀаккха и дӀакъовлуча, хаттар доуьйтуш даийтина долу кехата тӀехьа а дерзо, цу тӀе яздеш, иза а дӀакъовлуш. Пенаш хьалдуьзинчул тӀаьхьа, хӀинца кхин дан хӀума дац. ХӀинца де Къуръанан царна висина. Чохь набахтехь волчу хенахь цу Ӏилман юкъара хада ца луш, дӀахьо цо цхьа мур. Цул тӀаьхьа де Къуръанан и висича, цхьа 80 сов чекхдоккху цо, иштта Къуръан доьшуш а волуш. Кхалхара нисло цуьнан, цу хенахь цо аьлла чӀогӀа дешнаш ду. Цу хенахь олу цо, цу Къуръан дешарца ша чувоьлла и марзо шена, хӀотта муха Къуръанаца чувоьлла. Къуръанаца дацара цуьнан дерриге дахар. И дерриге цуьнан Ӏилма цу Къуръан чуьра дацара, и Къуръанах доьзна цуьнах хӀоттаделла дацара, делахь хьо цу Къуръанан тӀеволар и ша хӀума дара. И цу кепара Къуръанан паргӀат а ваьлла, и Къуръанан ша тӀевоьлла, цу тӀехь шен и цуьнан марзо схьакхаьччул тӀаьхьа, цуьнах шен цецваьлла самаиккхинчу Ибн Таймията элира: «Да вис шен дерриге дахар делира ша Къуръанан дӀаделла. ХӀинца ма тӀаьхьа висина-кх ша. Дерриг дахар шен тӀех даьллачу хенахь самавелли-кх ша, да вис шен дерриге дахар цу Къуръанан дӀаделла делира ша». Вай лен, дуста ахь хьайн хьал. Хьо стенга дӀалуш ву, стенга дӀалуш ву хьайн и дахар? Ибн Таймият стенга деллера и шен дахар бахьа? И шен дерриге дахар, зуда яло, ша я зуда яло дезаш вуй дицделла. Цу Делан динан, цу Къуръанан дахар дӀаделла волу Ибн Таймията, Къуръан тӀеваьллачул тӀаьхьа, цуьнан марзо шена схьакхаьччул тӀаьхьа, цо боху, дукха цецваьлла цуьнан марзонаха, да вис шен дерриге дахар хӀунда ца делли ша Къуръанан бахьа? Дитина делира ша и дерриге кхидерг. ХӀинца эцна арахь мел лелинарг? А хӀун дара цо арахь лелинарг? Вай ле, арахь лелийнарг хӀун дара цо? И дерриге дитина делира ша, Къуръанан дӀаделла делира ша шен дерриге дахар. Дукха цо цецваьккхина. И бохура Ибн Таймият. ХӀун дийр ду шена шен мостагӀчо? Шен ялсамани шен кийрахь хилча, шен даг чохь хилча. Ша набахти валлахь, ша цхьалха вуьсур ву. Шен Делаца цхьаьна схьалуьйсур-кх, и цо юьйцучул оцу марзоне кхочур-кх ша. Нагахь ша вехьа, вай церан карахула велча-м кхин ву эшар, шахӀид хир ву-кх ша. Нагахь махках ваккхахьа, цхьа жима волур ву, мохкаш гур бу-кх шена. Дуьнене бӀаьрг тухур бу-кх, цхьа жима самал дер ду-кх шена. Шен мостагӀчуьнга шегара ирс даккхалур ма дац, да? Даккхалуш а дац цуьнан. Хьо ирсах цхьаьнгге вохалуш а вац, хьоьга хьайга ган бен. Хьо ирсах вохалуш верг, хьо цхьа адам ду кху латта букъа ког боккхуш. Кхин цхьаллиг цхьа адам кху латта букъа тӀехь, хьо хьайн ирсах вохалуш адам да дац кху тӀехь. Цхьана дега, хьуна баланаш дарш, халонаш, сингаттамаш, хьуна новкъарлонаш, кӀел ког дийцарш, хьо ирсах вохалуш вац цуьнан. Хьан ирс хьан даг чохь ду, хьан даг чу кхачалуш вац цхьа а АллахӀ воцург. Хьоьга даккхалуш ду хьайгара и дӀа, цу АллахӀ тӀе боьдуш болу некъа тӀера хьо галваларца, и ахь ай хьайн бехкарца. Цу тӀера галваларца. Хьоьга даккхалуш ду иза. Кхин хьоьгара ирс цхьаьнгге даккхалуш дац. Мел чӀогӀа паччахьий хуьлийла уьш, ницкъала дай хуьлийла уьш, хьаькамал дай, ахчан дай, муьлша хуьлийла уьш, хьоьгара ирс даккхалуш дац цхьаьнгге. А хӀунда дац и ирс адамехь? Дац адамехьа, адам цу Къуръанаца, цу Делан динаца доцун дела. «ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا». Делан динах дӀахьевзинчун дахар хала дийр ду ша. Муьлха хӀуманца, я АллахӀ? Массо а хӀуманца. Массо а хӀуманца. Лаххара барам а цуьнан дог дуй и боданехь Ӏовдийтарца.